Anke to rat aphan chethan to nangli nang girlfriend do ma ave ma chethan tha to. Ahok re. Oh. Hello guys and welcome back to Robinson Vlog Karbi. Pini thuthot ta neli prank call si nangpaklangpo. Komat aphansi call ji ante nangtum ta chinilo, thumbnail title kelang sitame non famous ba dui sitame chini, Akash Tisso reels boy pu. Nangtum lapen kelang rat sitame alangliphan ning dok vek vek an. Lasi pini neli bang prank call call ji pulo. Lasi nang dei non receive ne receive si pune dei ho. La bhendi jongsi channel ke bilang ke like, comment, subscribe ik tha, tini ri non. Alo. Non mai call ik pu dei nang dei non. Oh, hello. Akash lo ma? Akash lo ke di? Me kejang ma ko? Me kejang di ko. Eh, ne pini nangthe vangji pu di ko. Nangthe? Anke jo nanghem vang atovar chinidetlo niki? Te oni. Oh, lasi nangthundun tha pulo. Nang la sama ya. Piha. Malon tina. Ne nangjirpo lo di ko, ne nangtum along an vangji pu, nangphan nangchetongji pu di ko, ketovar chinidetlo yo. Nalo dun tino na. Non ne suni la Kheroni abojar an lo. Kheroni. Oh. Pini bila. Koson lo vang apor do ma? Kheroni an he. Oh. La, apor do de. La Kheroni pen lapu Dongka an hong mante. Dong, ne vang longle pina hapu pirthe ke lasi nangsi first nang ko ne manghu lap pen da tot nu si manghu si yo. Acha. Pini, Nangtum, oh, nangtum along neta film ang shooting unji pu di ko. Then, netum ke film shooting tang alo ante. Psych! That's the wrong number! Tang-etlo. Chengju thelo ma? Pini na non script to bomlo pusi pu. Eh. Oh, seta nangchetong lang lang pu nangphan he. Arong ante kena lo. Na peno lang ante na. Ne he. Ne Diphu pen. Bo Diphu pen kona he lusi lang ha. Oh. Kali nangphan nangchingtung vi kan di ko, nangphan nanglangtung vi kan lasi vang pu. Lasi koson lo, vang apor doji ma ave? Vang apor do. Kheroni abojar pen helo lang ma tum he. Oh, helo lang, netum Kheroni mena pu Jengkha an mati ha. Ante ne Jengkha an lang non ma? Oh, lapusi melo, lasi nai pu pulo neta. Eh, Jengkha an he. Oh. Kopu size no ko Jengkha vang pu kan te. Oh, nai ko, ala. Hala pu nang Diphu pen si vang pute nang la Kheroni si dolo pute lapu la sidha si vang nangpo, sidha vang to nang. Eh, anke Jengkha bojar mati bok het le he. Oh, Jengkha bojar naman. Anke nang hem masi dolo? Do, nephan ne kutum thang si do. Eh. Ante mo nephan nangthum ahut ke ma pelo ko nang lang ke. Ne lo. Eh, mo nang girlfriend dokok kak na ko. Te pu ha, te pu ha, kang-uk tak hai, kangrong tak hai. Ne girlfriend na. Oh. Ave ka? Dolo bo nang ke. Ave ti. Ante di. Hello. Oh, ne vangbomlo di. Oh, mo dak di kadang te mo phone nang call lo ne nangthum do. Arjong he. Oh. Ne son la mangkhan lang di. Oh, bola ta. Prank call thik o. What? Prank call? Oh. Ik, ne, ahok si kemo. Ningoi ni de. Prank call chot. Koson ante? Pi ha? Oh, thik ni, ahok si tinu ta. Prank call chot tiko. To la ne subscriber aphan to than tha to. Koson nangli, nanghin pen to pu tha to. A channel amen koson ante? Robinson Vlog Karbi pu. Robinson Vlog Karbi. Alo, sono thek nai. Neli ke ahok si tin koklo, me kejang pen kethur amatsi nang hanglo neli bang e. Amat lasi, Robinson Vlogs Karbi pu a channel ansi angsong kiri thekji aphan, Thank you. Kadokave ta subscribe non, like, comment, subscribe pi non. La-an channel lo neli hin pen e. Ta choro lo de. Amat neli bang e, me iyo lang. Oh. Lapen hedi to, anke to rat aphan chethan to nang girlfriend do ma ave ma chethan tha to. Ahok pere. Oh. Ahok la. Ya. Avelang ti. Avelang di. Yo, yo, pi jo. Jala ik Akash ta me girlfriend avelang tho. Lasi inut bak ning dok tha de ya. Pamik progon tha. Ta, thank you. Oh, den ta. Ne me yu lang ko. Oi, to, ya, me ang, me jang tha den te ha. Oi, to, to, to. Hello, lasi pini avideo abang la-an si ington pon-ikpo, lasi nanglitum ansi nang support ning non lapen langmesen langmesen sitame nangpaklang pon-ikpo, lasi pini avideo abang la-an si ington pon-ikpo. Thank you, bye bye.